Nah, kita akan jawab, jangankan nasionalisme, jangankan hubbul waton minal iman, kiai kita itu beramal sesuai dengan apa yang mereka pelajari dari kutubul mu'tabarah, dari kitab-kitab otoritatif. Kan ayeuna mah lain ayeuna wae ketang. Dari dulu, ini ibu-ibu bapak-bapak perlu tahu, dari dulu Pak, warga NU itu pasti dibully, disiniran tentang hal-hal yang bersifat amaliyah. Kunut disiniran, tahlilan dibully, ngusap wajah tos netepan dibully, cenah eta teh ti ditu. Nah tiba heula ti zaman aki simkuring Pak. Ayeuna zaman simkuring geus dewasa, anger we isu eta cek simkuring. Nah ari sia teu maca deui gitu kan. Eta teh isu aki-aki urang. Piraku ayeuna geus musim corona masih keneh ngabahas nu kitu. Jadi mereka itu maaf ya, bukan kurang baca, kuper gitu, kurang pergi-pergian gitu kan. Apa ngate eta we matak di sini rantai eta dalil muludan cenah dalil nonis busaban eta ti zaman aki abdi ibu nu dilontarkeun ku tokoh-tokoh eta ayeuna zaman abdi geus dewasa, abdi teh arek beger kadua ieu teh Gusti Ros mah katilu isuna teh eta wen. Cek simkuring na deui isu, bagaimana atuh isu tentang kebangsaan, isu tentang bagaimana kita mengejar ketertinggalan kita di bidang sains dan teknologi. Itu yang harus dikritisi dari umat ini, bukan ritual yang dulu dikritisi oleh kakek-kakek kita yang memang sudah ada dalilnya. Kan anu maksudna henteu nanaon sih ngana naonan, naudzubillahi min dzalik, kan anu kitu lin. Muludan teh teu nanaon sih ngana naonan, kehet lain nanaonan, si anu nanaonan mah gitu kan. Ngusap wajah terus netepan lah Gusti gitu kan, pek teh teuing rek ngusap wajah, rek ngusap beuteung ge Bu geus salat mah tong boro-boro ngusap wajah, ibu terus netepan assalamualaikum assalamualaikum langsung nyepeng HP, menang ibu, menang teu Pak? Terus netepan langsung ngarokok, menang teu? Aya dalil terus netepan langsung ngarokok? Gak ada, tapi biasa. Tapi kenapa ketika selesai sholat mengusap wajah jadi rame? Nu ulah soteng tas sholat ngusap beungeut batur eta nu ulah mah. Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi. Eta ulah mah. Ari ngusap pamenteu nyali ku anjeun mah mangga. Cenah aya dalilna aya, cenah aya mubalik nyebatkeun teu aya dalilna can apaleun. Hadisnya diriwayatkan oleh Imam Abu Daud. Hadisnya hasan. Ya. Karena hadis itu kan bermacam-macam. Aya sahih itu dina kualitas, aya sahih, hasan, aya dhaif. Itu dina kualitas. Belum lagi di dalam jumlah perawinya. Aya masyhur, aziz, ahad, gharib, banyaklah. Ya, hadis teh. Ya. Nah, hadis riwayat Abu Daud menyampaikan bahwa setelah selesai sholat, baginda Nabi mengusap ubun-ubunnya. Dikala yang lain baginda Nabi mengusap wajahnya. Jadi kadang nyampi ubun-ubun terus netepan teh kadang ngusap pamenteu bari ngadoa asyhadu alla ilaha illa huwar rahmanur rahim Allahumma dzhib anniyal hamma wal hazan. Mirip dengan apa yang diajarkan oleh kiai-kiai kita. Numawi hadis ieu aya dina Al-Adhkar An-Nawawi ya. Dalam Adhkar Nawawi ada, bahkan kalau afdolnya itu mengusap wajah setelah sholat, mengusap ubun-ubun lalu turun ke wajah. Bade ubun-ubun mungkul mangga, bade pamenteu mungkul mangga. Anu langkung afdol ngusap ubun-ubun lajeng lungsur kana pamenteu mangga. Jadi kudu sunat ulah kieu. Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi. Ya ulah eta kieu. Menarik. Kalau kita mau beramal ya sesuai sunnah. Nah, tentang nasionalisme, tentang hubul waton minal iman, banyak sekali dalilnya baik dalam Al-Quran, hadis ataupun qaulu ulama. Tergantung mereka mintanya berapa. Stok di NU mual kirang Pak. Ini wabil khusus ada Pak dan Ramil. Ini biar yakin bahwa warga NU itu nasionalismenya luar biasa. Yang pertama dalil tentang nasionalisme, tentang mencintai tanah air. Wilajeng Sumping Ketua PC Ansor kali reng-rengan palih dia teking mojok, kebiasaan mojok nu poek
Nah, kita kembali lagi. Yang pertama di dalam surat Al-Baqarah ayat 126. Oke. Mangga, bebas lah pada kadinya mangga dia mangga. Bebas. Ujang. Siap. No, murang kali mah dipangkon ya sok. Sehingga dina angkot. Kita lanjutkan lagi ya Ibu. Pertama dalil tentang nasionalisme ya, tentang mencintai tanah air. Bagi para kiai yang ingin memperdalam tentang dalil-dalil nasionalisme, monggo baca kitab Al-Haqqul Mubin fi raddi ala man tala'aba biddin. Tebalnya cuma 201 halaman, ditulis oleh ulama muda dari Al-Azhar, namanya Dr. Sayyid Usamah Al-Azhari. Ya, salah satu dokter termuda kebanggaan Al-Azhar. Beliau menulis Al-Haqqul Mubin fi raddi ala man tala'aba biddin. Di sana jelas hubul waton indal mufassirin, hubul waton indal muhadditsin, hubul waton indal syuhara, hubul waton indal fuqaha, hubul waton indal, dan banyak lah. Di sana lengkap sekali. Ya, nanti saya bagikan gratis kitabnya, ya, PDF-nya. Bisa di-share di WA ya. Yang pertama di dalam surat Al-Baqarah ayat 126. Surat apa Bu? Al-Baqarah ayat 126. Sebenarnya bagi kalangan Nahdiyin agak canggung, teu biasa upami Kiai NU ceramah nyebatkeun surat sekian ayat sekian, jarang. Tatangga sabelah mah biasa eta teh. Kiai NU mah langsung ayatna jeung terjemahna, tafsirna pahamun. Ari di ditu mah kan tatangga sabelah mah buka Al-Qur'an surat kedua ayat 4. Kumatekna buka awean. Karena memang kisi-kisi ti guruna kitu. Untuk mengkritisi masalah tahlilan ini, untuk mengkritisi masalah ini, untuk mengkritisi ini, untuk mengkritisi anu ini diapalkeun. Jadi jika pinter padahal ngopek begitu teh. Ya, kita akan coba menjawab seperti mereka. Dalam surat Al-Baqarah ayat 126. Saya tanya, Ibu ari Al-Baqarah surat kasabaraha? Kahiji. Ah, salah. Kasabaraha? Kadua. Nu kahiji Al-Fatihah, kadua katilu, kaopat, kadalapan harieutnya. Nah, ada metodologi yang menarik ya kiai-kiai kita dalam menanamkan hafalan nama-nama dan urutan surat dalam Al-Qur'an ya Ibu. Bentuknya cerita. Ketika jarum patah Al-Fatihah satu akar kata, dibakar deket lajeng Al-Baqarah gitu kan. Dibakar oleh Imron dan Nisa putra Maidah. Al-Imron, An-Nisa, Al-Maidah. Tiba-tiba datang si Anam, Al-An'am, yang sarapnya Aropa, Al-A'raf, yang sarapnya Anfal, Al-Anfal, minta tobat pada Pak Yunus. Surat tobat, surat 10 urutan nama surat Al-Quran hafal kurang dari 1 menit. Itu metode bade diteraskan dugi ka Anas eta malin halaku aswaja pendidikan guru PAUD. Di dalam surat Al-Baqarah ayat 126 ini mirip dengan surat Ibrahim ayat 35, karena dina Al-Quran teh banyak ayat yang mirip ya. Makanya sok kapungkur nuju alit sim kuring diajar tahfid, sok kadang poho itu tungtung teh ajijun hakim ajijun alim gitu kan, sok pahili karena banyak ayat yang mirip ya. Nanti dikaji dalam ulumul Quran. Nah, di dalam surat Al-Baqarah ayat 126 mirip dengan surat Ibrahim ayat 35. Bedanya kalau dalam surat Al-Baqarah itu makrifat,
Kalau dalam surat Ibrahim ayat 35 itu nakirah kan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idz qala Ibrahimu rabbij'al hadza baladan amina. Itu Al-Baqarah. Wa idz qala Ibrahimu rabbij'al hadzal balada amina. Itu Ibrahim. Jadi baladan dan al-balad. Bedanya kata ulama ahli tafsir, karena menafsirkan Al-Qur'an itu harus otoritatif. Ya, ulah nafsirkan seperti orang jauh gitu kan, nafsirkan ulama itu tiasa manusia, tiasa bagong gitu kan, tiasa hayam gitu kan. Kenapa? Pokoknya mah anusian ku Allah. Ya, virus oge lamun sieun ku Allah ulama cek sa menurut saya subhanallah memang Al-Qur'an turun ka sia menurut saya. Ya, tapi teu aya eta anu nyebatkeun itu pelecehan terhadap Al-Qur'an ya. Santai saja gitu kan, karena babaturanana. Ya, nah di dalam beberapa literatur tafsir bisa Anda baca di dalam tafsir Al-Munir karya Syekh Wahbah Zuhaili, bisa juga dibaca di dalam tafsir At-Tahrir wa Tanwir ya Al-Imam Ibnu Ashur ya, banyaklah. Bedanya kalau baladan yang nakiroh itu masih umum, dalam artian negara yang didoakannya itu belum ada penduduk tetapnya, masih nomadik. Ya, seperti di Langan Sari di dia kan can aya penduduk tetap nanya. Leres teh Bu. Baladan. Nah, Kang Burhan mah eta mah outsourcing eta mah. Naturalisasi. Nah, kalau al-balad yang ma'rifat itu di daerah tersebut, Pak, sudah ada penduduk tetapnya. Sudah masuk DPT di KPUD setempat ya, itu al-balad. Tapi intinya sama di dalam ayat ini. Makanya saya baca dalam tafsir Al-Misbah, ayat ini bukan hanya perintah bagi kita untuk mendoakan ketenangan keamanan bagi Mekah saja, karena baladan dalam ayat ini adalah Mekah, tapi juga perintah bagi kita, isyarat agar kita senantiasa mendoakan ketenangan, keamanan, ketentraman bagi negara yang kita cintai ini, tanah air kita ini. Saya tanya sama ibu bapak, sok ngaduakeun Indonesia aman Bu? Sadinten sabaraha kali? Sering mana sareng ngadoa supaya lunas hutang? Saya yakin para ajengan ge asa jarang ngadoakeun Indonesia aman. Tah ceuli tah. Ya iruh. Para ajengan marutin samingon sakali eta teh ngaduakeunna teh ari khutbah Jumat. Min baladina Indonesia khosoh wa min sairil buldanil muslimina ammah. Di luar eta mah agnina bihalalika an haramika. Padahal Pak, negara aman adalah modal kita dalam meraih cita-cita. Negara aman, ibadah nyaman. Negara aman, bisnis nyaman. Negara aman, pilkada aman. Negara aman, kampanye aman. Negara aman, nyanum aman. Jadi ini dulu Pak, doakan agar Indonesia yang kita cintai ini aman, tentram. Kenapa? Karena dengan negara aman kita bisa merealisasikan keislaman, keimanan, dan cita-cita kita. Cobi upami negara teu aman Bu, tiasa kinten-kinten urang pangawasan kieu Bu, tiasa hotel-hotel di Pangandaran maraju upami negara teu aman. Tong boro-boro negara teu aman kamari we kuning corona hadir sabaraha sasi dasar repi Bu. Nya si Neng eta numawi kasadayana sebutlah, doakan agar Nusantara, agar Indonesia ini aman. Kenapa? Tanah Indonesia tempat kita berpijak, tanah Indonesia tempat kita sujud, air Indonesia yang kita minum, dengan air Indonesia pula kita bersuci. Maka menjaga tanah air merupakan modal utama kita untuk merealisasikan keimanan dan keislaman kita. Jangankan Indonesia ini tidak ada, jangankan kita tidak punya tanah air Ibu, tanah air teu aman we kacau sesah urang teh Pak bade ibadah teh. Tingali teu kenging nyarioskeun batur lah sepuh-sepuh urang kapungkur nuju negara teu aman.
Ya zaman pemberontakan, zaman gerombolan tingali kan maghrib teh geus ngarampih gitu ibu leres teu geus ngarampih da sieun aya gerombolan sieun aya pengacau. Saya sering sampaikan wasiat dari Syekh Adnan Al-Afyuni, penulis kitab Al-Alaqah Bainad Din wal Waton. Kecil kitabnya tapi luar biasa, karena memang yang kecil-kecil itu luar biasa. Udah leres gitu kan, gagaduhan ke Kang Ucu ari badag teuing mah burut ngaranna ngeri eta teh hernia bahasa kerenna teh. Ya anu biasa-biasa sajalah, anu kecil tapi jika jarum nyocos gitu. Nah, kembali lagi masalah bala dan Aminah. Kata Syekh Adnan Al-Afyuni, bersyukurlah kalian wahai saudaraku bangsa Indonesia karena kalian berada di negara yang aman, sehingga kalian bisa merealisasikan keimanan keislaman kalian dengan tenang. Urang pengawasan dugi kaungi kieu nyaman. Kenapa? Aman negarana. Urang ical gale, urang damel tenang. Kenapa? Negara aman. Saur anjeunana kami ini di Syria yang sudah 8 tahun perang saudara tak berkesudahan. Jangankan untuk pengajian sampai larut malam, hanya untuk Jumatan saja tengah hari kami ini was-was karena negaranya tidak aman. Karena banyak kasus ketika kaum muslimin khidmat ibadah Jumat, tiba-tiba bom bunuh diri meledak Pak di tengah-tengah masjid itu. Sarieun di Syria mah Pak bade Jumatan teh da teu aman. Jumatan eta teh sarieun di urang makan alhamdulillah bakatku aman nuju Jumatan ge tiasa kulem Pak. Eta teh bakatku aman. Numawi doakan, sebutlah Indonesia dalam untayan doa kita. Kenapa? Ini adalah tempat kita bercocok tanam. Nusantara ini dari Sabang sampai Merauke laksana sajadah panjang bagi umat Islam di Indonesia Pak. Tempat kita sujud. Kalau kita mencintai tempat sujud kita, maka cintailah tanah air kita, karena inilah tempat sujud kita. Titip. Yang kedua, di dalam surat An-Nisa ayat 66. Turunkan sih. Kita tadi di atas. Di dalam surat An-Nisa ayat 66, di sana Allah Subhanahu wa taala bersabda, "Walau anna katabna alaihim aniktulu anfusakum aw ikhruju min diyarikum ma fa'aluhu illa qalilum minhum." Terjemahnya baca di bawah ini. Ya. Biasa ada ari kiai anu mah make terjemah da geus apal gitu. Di dalam tafsir Al-Munir fil Aqidah Wasyariah wal Manhaj, Asy-Syaikh Wahbah Zuhali menafsirkan begini, Pak. Wa fi qaulihi aw ikhruju min diyarikum, dalam firman Allah aw ikhruju min diyarikum, atau kalian keluar terusir dari tanah kelahiran, ima'u ila hubbil waton. Ini adalah isyarat untuk mencintai tanah air. Seolah-olah dalam tafsir Mafatihul Ghaib Ar-Razi itu, rasa sakit kehilangan tanah air sama dengan rasa sakit nyawa ditarik dari badannya. Karena dalam ayat ini Allah menggandengkan aniktulu anfusakum, atau membunuh diri kalian sendiri, awikhruju min diyarikum, atau keluar dari tanah kelahiran, kehilangan tanah air. Sama sakitnya. Sebagai manusiawi naluri mencintai tanah air teh Pak. Yang ketiga, di dalam surat Al-Qasas ayat 85, innalladzi farada 'alaikal Qur'an laradduka ila ma'ad. Di dalam tafsir Ruhul Bayan ditulis oleh Al-Imam Ismail Haqi Al-Hanafi, beliau menafsirkan begini, wa fi tafsiril ayah isyaratun ila anna hubbal waton minal iman. Dalam tafsir ayat ini ya, ada isyarat bahwa mencintai tanah air itu merupakan bagian daripada iman. Numawi Sayyidina Umar bin Khattab masih di dalam tafsir Ruhul Bayan, beliau mengatakan laula hubbul waton la kharuba baladussu fa bihubbil auton umiratil buldan. Tanpa nasionalisme,
tanpa ada cinta terhadap tanah air, niscaya akan semakin porak-poranda negara yang berkonflik. Karena nasionalisme lah, karena mencintai tanah air lah, negeri-negeri jadi termakmurkan. Oleh karenanya mari sama-sama kita jaga, kita